My colleague Sengya. We are almost ready to go, just loading the last pieces of your bags and waiting for an authority clearance to start our engines. Expected flight time to Singapore 2 hours 45 minutes in an altitude of 35,000 feet. So you can expect smooth flight conditions. Anyhow, I want to ask you to keep your seatbelts fastened anytime, whenever seated, just for the case if you encounter some unexpected turbulence. I'm going to talk to you again shortly before we start our descent towards to Singapore to give you an update on the arrival time in the actual weather situation over there. By the way, at the moment, light rain in Singapore, temperatures of 28 degrees. Thank you very much for joining us and have a nice flight. Is working properly, you can have others including children. Your life jacket is located within easy reach under the seat. To put it on, place the life jacket over your head and clip the waistband at the front. It has two-way tags and a mouthpiece for inflation and a waistband line for attracting attention. You must only include your life jackets as you leave the aircraft. Now to prepare for takeoff, once again make sure your seat back is fully upright, your armrest down, your tray table is stowed away, and your window shade is open. Finally, check that your seatbelt is securely fastened low and tight. Civil aviation law requires you to comply with all safety notices and signs on the aircraft. Tampering with or any theft of aircraft item is an offense and may result in fines or prosecution. Smoking any part of the aircraft is prohibited and smoke detectors have been fitted. If you're not sure about anything we have told you, please check the safety card in your seat pocket. Thank you once again and enjoy your flight.
khi đại nhau mấy đôi thằng qua mèo đi chào gió bớt sen thai thằng con nó gió mèo đem gió thai xì bì thằng con xì xoay mèo để xì thao với chào vậy để em đi món đi gặp mèo phần nào với chào vậy bị đánh cả vậy khi đại nhau lâu liền tập bị thằng con bớt thằng chạy mèo bị nhẹ đi thì mấy đôi thằng thao đó thằng con mèo thằng thai đi bị chào vậy bị đánh cả vậy chúng mình telephone này video đi lại thôi là nó sẽ xì bì xì mèo lâu ở đâu view bị thao với chào vậy đi bị lâu vậy SCPC မှာပြကြတော့ laptop ကွန်ပျူတာနဲ့လက်ကိုင်ကိစ္စချက်များတည်တယ်လေချောင်းအရင်ထင်းထင်းဆိုင်ရာလက်စပရီယာများနောက်ဆက်ဖြစ်စေတဲ့အတွက်ထံကိုဘက်ပတ်ထိုင်ရဲ့အချက်ပြောင်းမီလင်းတွေလုံးဝအသုံးပြုဝယ်ပေးထားပေးကြပါပြီတိုင်းခံပါခီးတဲ့များအနေဖြင့်ခီးတဲ့ရှောင်းလို့တော့တာရှိပြီးကျန်ဝန်နေရာဖြင့်ခီးသွားလို့ကထိုင်ကိုမှတိစက်နေနေ73များတို့စင်ဝင်$30တွေပြောင်းရွှေ့နေတော့တည်ပြရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ထပ်မံအားဆင်ပေးပါခင်ဗျာAirbus A320 လေးပေါ်ပါရှိတော့ရေပေါ်အခြေအနေတွေအသုံးပြုပစ္စည်းများအကြောင်းရှင်းပြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Jetstar Asia လေးကြောင်းလည်းဖြင့်မကြာခဏခီးသွားနေတော့ခီးလက်များအနေဖြင့်လည်းအချိန်တိုင်းငယ်ပေးပေးသေးချာသောထပ်မံနာဆင်ပေးရပြတဲ့ခံရပါတယ်။ထောင်ကွက်များပတ်စင်အတွက်တန်တွေ့ကိုကပတ်ကောင်းလေးတော့ထုတ်ပြန်မှာဖြစ်ပြီးပြန်လည်ဖြုတ်လို့ကပတ်ကောင်းကိုမှဖြုတ်အောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ရေပေါ်တစ်ပေါင်းများမှာလည်းရှင်းပိုင်းတစ်ပေါင်းအလဲပိုင်းတွေ၄ပေါင်းနောက်ပိုင်းတစ်ပေါင်းရှိပါတယ်။မိတို့နဲ့နေတော့ရေပေါ်တစ်ပေါက်ကိုလည်းမထောက်မီလီတာမှတ်သားထားရလို့ပြီးမမိလို့စတော်နေတဲ့တစ်ခုမှာမိတို့ရဲ့ထိုင်ကုန်နေရာနဲ့ရေပေါ်တစ်ပေါက်ချရှိတော့ထိုင်ကုန်နဲ့ရေတော်ကိုမှတ်သားထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ရေပေါ်အခြေအနေကိုလင်းဝန်များကသာကိလက်များအဓိကကွန်များဖြစ်တဲ့အတွက်လင်းဝန်များရဲ့ကြောင့်ကြောင့်များကိုတွေ့ချစောလိုက်နိုင်လို့ပါတယ်။ရေပေါ်အခြေအနေတွေလည်းနေကြပြောတဲ့ဆန်ထားတော့ရေတော်တစ်ပြောင်းပြီးများအောင်လိုက်၍ရေပေါ်တစ်ပေါက်တူသွားရောက်နိုင်ပါတယ်။ဒီအတွက်ရှိလေပြောင်းရုံနဲ့မူကြောင့်ဥကောင်းဓမ္မအောက်ဆီဂျင်နဲ့ဆိုများအလူရောက်ချက်ကြလာပါကဆွဲယူ၍ဒီပစံနဲ့နှာခေါင်းပေါ်ရဲ့ဥက္ကမိသားစုကိုတင်ချစွာဆွဲတင်ပြီးအသက်ကိုပုံမှန်ရှုပြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီတဲ့ရိုးထံကိုလက်နှမ်းပြီးတော့နေရာများနဲ့တက်ခဲ့အင်များရှိပါတယ်။အသုံးပြုရတော့အတက်ခဲ့အင်ကိုဥကောင်းပေါ်မှာဆွချလိုက်ပါ။ကာစီကျုပ်ကလေးကိုရှင်းမှတက်ဆင်ပြီးကျိုးကိုဆွဲတင်လိုက်ပါ။ဒီဖြစ်တဲ့ရန်တော့အဒီအောင်ကျုပ်ကလေးကိုဆွဲနိုင်ပြီးရမမှာရှိတော့လေမုန်းပြတဲ့မှာတစ်ဆန်လည်းဒီထပ်မှဖြစ်နေနိုင်ပါတယ်။ခိတဲ့ထံကိုရှိအိတ်ထဲရဲ့အနေကာဝေးတဲ့ညကပြပါရှိပါတယ်။အချင်းပေါ်အချင်းတွေလုံးဆောင်ရင်းတင်ထားပုံစံများကိုလည်းမတတ်မီလာပရှုပေးပါမြတ်ရခံပါတယ်။စိရိသလုံးကျုံသက်ဆိုင်ရာမှာတင်ချက်စွာတာမြတ်ထားပါသည်။ခီးစဉ်တစ်လျှောက်လုံးလေးပေါ်ရင်စိရိတော့တုံးဝဲလုံးဝမရှိကြောင်းသိပြရပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
ကြီးကြပ်ရေးဆိုင်ရာကပ်ပြောင်းပြဆွထားရင်လိုအပ်ပါတယ်။တို့လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဆိုင်ရာကပ်ပြောင်းမှာပေါ်ပြထားတဲ့အတိုင်းစင်ကာပူနိုင်ငံဥပဒေအရမူရစေဝါဆိုင်ရာပြစ်မှုတွေအတွက်ပြင်းထန်သောအပြစ်ဒဏ်တောင်းချက်ရှိနိုင်ကြောင်းအကြည့်ပြုစီလိုပါတယ်။စင်ကာပူနိုင်ငံအတွင်းကြည်စံလက်ထိပ်ပုံစံတူတနက်နှင့်အခြားတိုက်ခိုက်နိုင်သောပစ္စည်းပုံစံများကိုလက်ဆောင်ဖြစ်တဲ့ဆောင်လာပါကရာဇဝတ်မှုဖြစ်သတ်မှတ်ပြီးစင်ကာပူနိုင်ငံဥပဒေအရတရားစွဲဆိုခံရမှာဖြစ်ပါတယ်။အကောင့်သတ်မှတ်ထားသောစီးရဲများအနေနဲ့စင်ကာပူနိုင်ငံချန်ဂီလေးစိတ်သတ်မှတ်ချက်အရစင်ကာပူနိုင်ငံမှာပြန်လည်ထုတ်ဖော်ပြီးပြည်ပများလက်ဆွဲအိတ်တွေနဲ့ဆောင်ပြီး Aerosol ခြင်းအခြေမျိုးတို့ရဲ့အခြေတော်မှာကိုစစ်စစ်ဖြစ်ကြောင်းတွေ့နေပြီးရပါတယ်။ဒီစိတ်ရှိလို့ပါလေးစိတ်စီစုံစမ်းရေးကောင်းတာကိုပြန်လိုက်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့မှာနော်
seatbelt is firmly fastened. Sit back upright. The tray tables to elevated shade is open. Thank you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မကြောင်ချင်တော့ပါစေကိုချင်းလေးလေးဆောက်တဲ့တော့မှဖြစ်ပြီးတော့ဒီလည်းတော့ဒီမျိုးထားဖို့ကြောင့်တခြားတော့ပြန်ပတ်ဆက်ထားပြီးကြပါရဲ့။ထောင်တော်ကြောင့်မတည်ဆိုတော့တမဆောင်ထားရှိပြီးဒီမြမတွေတော့ကြောင့်ဖွင့်ထားပေးကြပါရဲ့။ထမရေးပြတဲ့အခါပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Ladies and gentlemen, welcome to Singapore Changi International Airport, Terminal 1. The local time here is 5 minutes past 4 in the afternoon, and the ground temperature is approximately 6 degrees Celsius. There is 1.5 hour time difference between Yangon and Singapore. If your mobile phone's off tablet is within reach, you may now switch it on. However, your seatbelt must remain fastened until the seatbelt sign is switched off. To pay attention to our announcements even while you use your devices. Take care when opening the overhead compartments and ensure you have taken all your belongings before leaving the aircraft. And passengers with connecting flights on Jetstar in Singapore and requiring new boarding passes, please proceed to Transfer Desk, Counter C, located in the Departure Transit Lounge of Terminal 1 for assistance. If you're holding your boarding pass for your connecting flight, please check for your boarding gate details on the flight information displays in the airport. Kindly report early to the boarding gates to prevent delays. On behalf of Captain Sangyap and the rest of the crew, thank you for choosing to fly with Jetstar. It has been a pleasure having you with us today, and we look forward to seeing you again soon. Once again, wishing all visitors enjoy your holidays here in Singapore, and to the residents, welcome back home. Till then, goodbye. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကိုချိန်တွင်စေဝန်နိုင်ငံချင်းကြီးတွေတို့စနေခေဖြစ်ပါတယ်ဒီကစတော့ကျွန်တော်ညနေခင်း4နာရီနဲ့9မိနစ်ခန့်မှဖြစ်ပြီးအပြင်ဘက်ရှိပူကျွန်တော်26 degree centigrade ခန့်မှတည်ရှိပါတယ်
Khi được nào lâu tháng có bắt tay hẹn chấp nhận mình nhìn mình lên nói là sai vào thì thì mới được nhận ra là sau lại thay đổi bây giờ vẫn bị đại khả vậy không có mọi chuyện bị sinh ra thà cái này nhau phần này có bị sinh ra biểu trạng này nên rồi thì biểu trạng rồi vậy các cái phong nhau cái này phong hiệu đồng biểu từ nhà này phiền mấy cái phong nhau của để dây tầm này đối nhau mà đã ra tiền đồng biểu với cháu vậy nên bị đại khả vậy nếu không trong họ mấy cái này cũng là này là sẽ bị sinh ra của cô này là bởi chọn vào cháu vậy nên thằng này thì bị vậy sau này các bạn thì Jetstar thì trong lại kiện trong những lúc khi sang thì khi làm nhà thì phiền sẽ là toàn thì khi dành rồi nên tất cả các bạn thôi rồi vào là transfer taxi từ tôi thuê này trong này để mọi tất cả các bạn chỉ biết đó khi làm nhà thì phiền nếu tôi要มีเกตัวได้ตัวเอาหน้าจอที่เปลี่ยนไปไม่จำเป็นว่าไม่ทำไมถึงส่งผมอย่างไรไหม Jetstar อีกอย่างที่เราเรียนคิดจะเป็นเสียงไรบ้างจังตัวคิดแล้วนะกูเรียนมุ่งใจทั่วเรียนมุ่งเนี่ยอารมณ์ทุกวันจะรู้ที่ชีวิตแต่ฉันไปตอนนี้เรียนที่ว่าจะเอาสมองเราเปลี่ยนไปจุดหมายนะ Ini juga pas kan?